بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик гьадисге. Инсанны адамлар синажагъа гётерип, оьлген адамны алып барагъан гюн. О барыбызгъа да геле. Бирев де ондан къутулмагъан. Аби Саид аль-Худри, Аллагь оьзюгер рази болгъур, айта: أن رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, قال, айтды деп: إذا وضعت الجنازة واحتملها الناس أو الرجال على أعناقهم. Жаназа алдына салынып адамланы, гьали жумада гёрегенде йимик алдыбызгъа салынып, сонг инсанлар гётерип инбашларына тербенсе, فإن كانت صالحة قالت, шо нафс, шо гётерип барагъан заманда оьзюню адамлар айтар: قدموني، قدموني, тез алып барыгъыз, алгъасагъыз, тез алып барыгъыз деп айтар деп айтар, яхшы адам буса. وإن كانت غير صالحة, она гелди сагьаты о адамны. Эгер шо адам яман буса, оьзюню гётерип къабургъа алып барагъан заманда, قالت, айтар: يا ويلها, адаршей болсун бу мени нафсыма, адаршей болсун бу мени нафсыма. أين تذهبون بها, бу мени чархымны къайда алып барасыз? يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان. Шо адам янгыртып къычырагъанын эшитер бары да зат, бары да зат, إلا الإنسان, инсан тюгюл эсе. Жан-жанавар бары да эшите деп айта шо тавушну. ولو سمعه, эгер инсан эшите болгъан буса, оьзю гётерип барагъан инбашына шо адам шо къычырагъан кюйню, لصعق деп айта, оьзю жаны чыгъып оьлер эди гётерип барагъанлар. Нечик къычырма тарыкъ, нечик тавуш чыкъма тарыкъ о адамдан. Аллагь сакъласын шо гюн гелмекден бизге. Я Аллагь, шо салигь нафсдан болмагъа Аллагь насип этсин. قدموني деген затны маънасы: яхшы адам буса, алгъасагъыз. Алгъасагъыз, тез мени алып барыгъыз шо къабургъа, Аллагьымны алдына, де, Аллагьны разилигине деп айтар дей. Адаршей болсун, къайда муну алып барасыз деп айтагъан затны маънасы, ай, кутурлукъ, гьалак болуп чыгъагъан тавуш деп айта. صعق деген затны маънасы, эшите болгъан буса, саикъ болур эди деген затны маънасы, оьлюр эди деп айта. Оьлмеген сав адам бар да, тавушдан оьлер эди деп айта. Гючлю тавушгъа шондан эшитип чыгъагъан. Ай, бу гьадис англатды бизге, Аллагьу Таала оьзюню къулларына гёрсете, оьлюп шо синажагъа гётергендокъ сени, къабургъа алып барагъанда, шо адам оьзюню барагъан ерин гёре. Аллагьу Таала оьзюгер онгаргъан женнетлердеги затланы гёре. О саялы муъмин адам гьашыкъ болуп алгъасай, тез алып барыгъыз деп. Капир адам, пасикъ адам, огъар да Аллагьу Таала шо синажагъа гётергендокъ, бийик ерге минип къарасанг, нечик гёрюне арекдеги зат, шо адамгъа гёрсете Аллагьу Тааланы аччы азабын. Аллагьу Тааланы аччы азабын. О саялы айта: адаршей, къайда алып барасыз мени чархым деп. Мундан англашылды бу гьадисден, бир-бир тавушлар бар, инсандан къайры зат бары да эшите, амма инсан эшитип болмай. وهذا, шо да муъжизатлардан деп айта. Гертиден де гёрюп турабыз тюгюлмю, бир аппаратлар булан тынглап боласан, къулакълар булан эшитмейген затгъа. Бир-бир аппаратлар булан гёрюп боласан, гёзлер булан гёрмейген затгъа. Шолай Аллагьу Таала жанлагъа да берген эшитеген гьал. Дагъы бу гьадисден англашылды, синажаны гётерегенлер эргишилер болма тарыкъ. Айтды чы, эргишилер гётерсе деп, къатынгишилер болмай. Къатынгишилеге карагьат. Энди дагъы адам болмагъан заманда ярай гётермеге. А так карагьат. Бу гьадисден англашылды, Пайхаммарны суннатындан, бир адам оьлсе, шону تجهيز الميت, алгъасап гёммек. Неге? Умут этип, шо адам яхшы алгъасай чы, гьали о адамынг алгъасай деп умут этип ойлашасыз сен. Тюгюлмю? А озокъда, муну, ону йылап, къучакълап турмас я уьйдегилер. Тек о адам, гьали бу уьйдегилерден айрылды. Гьали булар уьйдегилер тарыкъ тюгюл гьали огъар. О сюе онда бармагъа уьюне. О саялы сен оьлюнге языгъынг чыгъа буса, оьлюню ял эт алып барып барагъан ерине. Пайхаммарны суннатындан. Шо Пайхаммарны суннатындан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да гьадис. Ибну Масъуддан, оьзюгер Аллагь рази болгъур. قال, айтды. قال, айтды деп Аллагьны элчиси Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. Женнет ювукъ бек ювукъ сизден биригизге. Сизин аякъ гийимлеригизни бавларын, шогъар йыракъ гёрюнеми, алып шо чечегинге байлайгъангъа. Шондан эсе ювукъ женнет. والنار, жагьаннам, шо да шо кюйде ювукъ деп айта. Ай, сен жагьаннамгъа тюшюп де боласан, бир хата иш этип, ай, бир керен этип къояман деп этип тюшюп алып боласан. Йыракъ тюгюл. Бир керен де масхара болмай гюнагь булан. О кепде яхшы затлар да женнетге ювукъ. Бир зат этип, азына гиччи зат этип, шону булан женнетге гирип къалып да боласан. ينبغي, о саялы тийишли муъмин адамгъа. Аз зат деп, гьали бавланы пример гелтирди чи. Аз зат деп этмей къоймасын дей. Билмейсен, о зат боламы себеп женнетге гиреген сени. О кепде аз зат деп яман затны этмей къойма, билмейсен, о зат боламы себеп сени жагьаннамгъа алып барагъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, яхшы амаллагъа бизин тюзесин, оьзю булан женнетге гиреген. Аллагь яман амаллардан арек этсин, гиччиси болсун, уллусу болсун, ачыкъдан ва яшыртгъын оьзюню ачувун чыгъарагъан. Ибнул Жавзи рагьимагьуллагь айта, бу гьадисни маънасы: женнетни алмагъа енгил, эгер къастынг таза болуп, тюз болса, яхшы амаллар да этсенг. О кепде жагьаннамны алмагъа енгил, нафсынга, гьавасынга таби болуп, яман гюнагь ишлер этсенг. والحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا.